Jadi Rp0, nggak perlu ganti keyboard. Tutorial cara melepas keyboard, karena ini aku coba nggak bisa ya, tombol nolnya ini sepertinya karetnya melingsing. Cara melepas tombol keyboard cukup mudah. Kita lihat dulu dari atas, ini ada dua tipe ya. Yang pertama congkelnya dari atas, kalau yang ini congkelnya dari bawah seperti ini. Nah, sampai bunyi klik, dia baru buka. Nah, kenapa kok nggak bisa dipencet? Karena karetnya ini udah lepas. Geser. Nah, caranya cukup mudah banget kan? Caranya sangat mudah. Nah, udah lepas. Jadi kita tinggal benerin ini karetnya. Kita tinggal benerin ini karet. Dibersihkan, kalau kotor dibersihkan. Nanti cara ngembalinya tinggal mulai dari atas dulu lalu ke bawah buat ngunci-nya. Oke, kita coba karetnya ya. Nah, ini karetnya posisi di tengah. Jadi Rp0, nggak perlu ganti keyboard. Rp0. Jadi nggak perlu ganti keyboard, save uang 500.000. Benerin sendiri, pasang sendiri, aman. Nah, setelah dibersihkan tombolnya dan karetnya udah di posisi tengah, lalu pasang kembali tombolnya. Di sini ada dua pengait. Pengait atas sama pengait samping kanan kiri. Tinggal pasang gini mulai dari atas dulu. Saya bunyi ceklek ceklek. Nah, udah bisa. Oh, tombol udah bisa dipakai kembali. Jadi Rp0. Save 500.000. Tanpa ganti keyboard, benerin sendiri di rumah bisa. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa subscribe channel aku, like dan komen, juga di share ya. Semoga membantu.